Ma sikon nwng tamo chok chok aswk tongkha, nini ma khai? Oh, nwng mai de chakha? Tamo mui song? Kakai. Oh, kakai. Khatang sukha bole ma nono. Motom khosa sokhana. Hingke ani mai de tongkho. Oh. Hingke ang mai chagra ni ma phaikha tong do. Ang nono sarikha kuku paisa rinai do. Ang tuna pok thangkha. Ma kormoni ba da phikya. Biyang thangkha. Nwng mai de chai paikha? Tei thajik chai paidrok ta. O thanai maso bo cheraino ri bo pairwmaya, ano bo pairwmaya. Tam khaya sir ang khe duaro rw thung hino. Uff, o full class beton mama bai tamle khaijanai hino. Norono somosok hati chai tongna ble. Nono tai bwtwi khe ri rok ni sai tongkho. Bui hai chakri kotor kotor bo khaijaya ang. Bwskang maso kai cherai bai ano bwskang pa ri paima rinai. Naha bai di, ang aphuru beton uthugwi nongno jotono sap ri riwano. Ri simi burum burum pai tubai je somoso o maso khe norok hati rok mai rok chaya tong sidi norok aphuru kai. Ri simi abi chumlaiwi guruklaiwi tongbai sidi. Hamjak lai phuru khe agi khe kok kotor kotor sai tu tibla sa aphuru khe kormo ko yasara kok se sati yabla sa a kok rok biyang kwmai thangma kesa. Aphuru khe nono bwrwi kaham nugwi ang jetebo nono tunani bagwi kaijagwi chini nukhungo nono hamjagwi toninani bagwi se ang nono abo mana bagwi ma sanai ble. Tabuk thok thukya phano chalai ma tongnai tei mwtwi kheno. Tamswk nwng aswk tension nangjak kha ba? Nwng bai phaiwi ani kwpal se hamliya, swkango ani chwla bai tong phano ani kwpal hamkhamu. Nwng bai kok sai wngya, phone kha. Aphuru khe nwngno four class chakri khainai hinwi motomjagwi phaithena blaha. Tabuk tamo ani oro phaiwi belai se kwpal kaham nini. Tabuk khe wngya, wngya. Oh, kam khaima bo leng sukha. Kubuino agi ani hamjakma chwlano se muitu man tong se de. Boni mwnai ang bai Facebook o friend tongo, bono se test khai manani bini number de mano. E number mankha, sariko call se khaima naigrana. Kubuino call se khaima naigrana tang tang. Hello, sumui jang kha? Tam siniliya de, pogwi de thangkha. Ang nini ex se. Oh. Sari tamo? Pogwi ya thangkha hinta. Pogya boro pogwi. Tam khai tongba? Iko, samung khai tongma tongma bo. Tamo nwng kada kaijak kho? Kaijagwi paikha. Cherai rok da kaisa nini? Cherai kaisa tongo. Ba kon khe sari kol. Do kon toni kha hinkhe sari call khaidi do. Khaina na? Toni kha. 6 bosor nwng bahai khe tong mankha ang bai kok saya boi. Nwng bo kok saya hin sai tong. Ang bwswk nono sal phai khe call khlai sai man. Nini babu tam hin sai man ano. Call ta khai di. Nini tam tong ba. Ano bwswk hinkha. Call ta khlai di. Ang chere porina nang. Nini bwswk hinkha sai man. Khlai ya bo call. Ang khe to phanchi nono Facebook twi mwnai ni yak twi number naharwi call khaio, nwng ano waisa phano call da khainai khe. Nono sakana bwle taisingo nini babu no call khai khe nini babu number o hwnwi. Nini babu se hinkha se manano o kong kok sakhe pingo. Nwng ano aiji hamjakma hai khe tabuk da hamjak tong? Tamo hamjak tong ani nono bwkha khulugwi phunuk maya ta. Tabuk hamjagwi tong kho nono. Tamo nwng khe kaijakya kho de? Kaijakya kho. Nwng si ano oto khe yakarwi bo hwnkhe kaijak pai hwnkhe ano yakarwi. Tamo nwng kaijak phuru rogo ano muitu maya de? Ta maya tongnai sa, ang lengwi se thangkha, ani ama babu song se ang dong do se kayo hwnkhe. Da kon. Kholai siwan. Le. Mo, buini kokrokno sama da sano, se da sano, sai de khe bo sugete swkorok hwnwi olo, hinjano rok kibo to. Oi, sai rwano. O, dara nulaha, saini mari sini. Oi, dara! Phaikha de yango. Tamo anda? Kunu kam na? Nwngno, nwngno phaikha de. Oh. Tamo kam nangwi ni hinba sari manai soba. Biyang thang phaiba? Ani tini office kwrwi hingke kisa selo hwnwi ko dukano cha nwng phaima ta. Oh. Kok kai sakai jojol jano. Saya tom sadi ta. Kuno hamya kok rok yana ble, kaham nang ble, nangke ki ano jolma kok rok sano ba. Ani to kuno hamya wansukmani kwrwi. Mokol bai nukma si tongo. Abono Tamo nuk? Nwng khwnai de mono jora joljakno ta ulo da ano chukuli sukorok wng tongo. To sana ba sadi. Nong oroni basingyo se malai tongma nuk bwle. Tong hima kok. Chengra da sai tong, kubui da soi tong. Buini songsaro disturb khaina nai tong suka ta nwng. Chai kam kwrwi ba. Kuna na atei hamya wansukmani kwrwi buini songsarno disturb khainani bagwi. Kubuino mokol baithang se nuk phaio. Boro nuk? Hu jaga se lama kinaro asugwi kok sai tonglaima nugo. Chwla boroni sisini. Chwla tam swkang mung khwnama hinkhe ang waisa phuru. O chumui chumui. Mo morajwkma ang office o thangsani da hai rok wng twrwng tongsi do. Nono tini nai naigra no ko. Ono kok salai no. Sakai bo niji niji tangjana tangjana ni kok ham phun sai maliya borok rokno. Morajwkma no tini bwsa masa man phan se akol sariya kho. Oi morajwkma, ya phagla. Tang phai tong no, tono dok kwrwi. Ya phagla. Tom malai nang thang suka. Phai kwrwi. Tom no kwrwi de. Tamung phaijao ka hop hop. Tam hop hop ya tono sa. Ne bo jaga ni chwla sikla rok bai malai malai himla ha. Ang office o thangsani. Non sap sa. Ang saimano. Nehobode saiman tongsa. Nini tongthani chathani ang saimano. Abo boron chwla. Sabo. Kok kwrwi kok. Oro buini kok bai bihi bwsano hinwi ta tong phaidi. Tamo kok kwrwi kok. Ano khoroksa borok Sukanto borok se norok kwnwi khe achuklai kok salai tongma nukho ano sai rohobo. Tamo kok kwrwi kok. Buiba sanai ta o jaga ba songsar sanani bagwi da saba buiba. Buiba sanai no songsar swbaina bagwi. Nwng buini kok bai da kok hin tong, bihi bwsan mokol bai thang nukya oi. Nwng da songsar swbaina nai a? Nwng si songsar swbaina nai tong laha. Buini kok bai bihi bwsano hin ta to phaini mokol bai thang nukna nango. Kasi bo si songsar swbaina nai tong, bo si ano atwkhe kwrwng tongma le. Kubuni chwlano call se khaima nanya. Hello. Sadi tamo? O, nwng boro sa? Nogono sadi. Tini malai je mano? Boro malaina ba? O, ani bwsai bo uko thangra hinkhe ba office o thangra hinkhe ba tini malaina phaidi ta lama o. Phai tong, phai tongo. Obo tabo phaiya. Ang bwrwino tamo kok sanani yakha khaijak tei bwsai saima khai. Tei sinjagano. Sinjagano do thak bus bujagan. Kwpal se kwrwi khe tai ta khainani buini bihi bwsa bai. Buini khwna twi de ang no sidok bwkha hapkhe dosa kupa. Malai nai ne. Phaikhe. O phaikhe bwlasa. Tamsa lesa. No kam pai phainani hinkhe ba lekha ta tam nwng joda jol jakha. Nijino ringo, nijino le phaio. Sadi tamo kok sana ba? Ang nono ringmani karon khe hai se. Nogo jalang suka ani bwsai saiman thangkha chwng kwnwi hamjaklai tongmani Sukanto sai riphu. Saiman phano tai tang khaisi nane. Tabuk nwngbo chwrai gwnang hwnkhe. Tongdi ta hai kheno bwsaini tola. Tai tam khaisina ba norok le bwrwi borok kaijak paikha. Tai tang khaisina naisingbo maliya hwnkhe nwng ano. Ang tei tamo khaisinai ba, nono mangkhe hamjagwi tong khe, agini hai kheno ang nono hamjagwi tong ta phano. Ang ani bwsai bwsano se yakar mano, to phano ang nono yakar maya. Tai tamo khaisinani. Radha bai Krishna se malai maliya soita jug go se malai maliya, hwnkhe ta koli jugo bwtwi khe nwng bai ang malai mansina ba. Wansugwi nai tei waisa phirogwi. Abo waisa waisa joli kha tei no hinwi hwnbai jotono bihik bwsa. Haiphano nono karwi le ang tongmaya, ang nono maya hwnkhe thwi se painai. Tamo ma kokni abo? Nwng le kaijak paijak, chwrai bo wngjak. Nwng bai ang hamjalai thingno thalai no nogo twlangno nono ang. Ani ma baba song kok sino bo nono. Kharwi thalai yan ta Bangalore to. Bangalore kha thanani? Rang tongmani ni? Ani bwsai bwskang maso loan bo nahanai, beton bo manai. E aphuru kha thalai sino. Dakan hwnwi khulai sini pare. Buini le ali rok sarwi achai tongma khe chini le tal phone to se abo baijak ya. Ali bo sarjak ya. Dai kering suka. Ya se khana ka de. Tamo. Tamo no ali rok sana muitu kwrwi kha da. Ako na ang phatar phatar somai ma thang kha abo. Neng mano tongo kisa. Mwnai sono bo sawi bairina bakisa. Buile achai hi tongma khe teke bosi bora nang chini. Ako achai ta ne buile abo sinai tong kha ang le apin abo nai tong yang kha ang bo yang mai thang nang kha. Yang nukhung bo kita dis khai de. Are nwng nogo tongnai nwng khairi khe ang ri khang le ri pro. Ha? Khali ang pi phata phata. Ri phata te khang le. Thangwi tongo. Nogo tong khe ba ang khaino ba. Ale ano mo dos ni sabo. Nwng khairi ta? Nang ati man sai tong si. Ang serang ne ble. Mong nai sai ma klang ano. Ang nai. Nai. Ang bo sarai. Ongko o nongni kheto bai phuru no. Chini bari narwk kisa ang bo iko kaya thangma tongo khe ang ongkhor maya tongkha. O narwk jalo sari wan ta. Ke dati bari ri do. Awa, awa. Ni bebak sano. Kisa kinarang bai bal ko bai phuru. Bal ke nai bari di. Ba sai kala na bo office thana se kang. Dakon. Makang sona kisa. Samani kok tongthoknai sajwtwi. Tamo khlai to to ma pa ma men ra pa. O ma sikon buma, nogo dei. Ma sikon buma, ya phakhe. Ei ma sikon buma, ya phakhe dei. Tongkhe tong nogo. O mora nangnai sa nwng tharwi se phaio kabla. Ni rang bai de nwng a. Mora nangnai sa nwng tharmang rwng tharmang rang swbai paio mas phaikha hinkhe bwsani ri chum kwrwi le saimiya bihi bwsani kanmung chumung kwrwi le saimiya saradin nwng thar nwng tharwi phaio. Ani chayano simi sai tongkha ta. Nini chayano khe nwng sai nwng sa nwng wansugwi da nai. Morsoma. Nini o kok khwnana sele sukha ang. Saradino nwng bai phaiwi ani kwpal se hamliya. Ang ani hamjakma chwla bai tongkhana ani kwpal hamkamo. Lachinale hintiya ko ani chai chai buphang khai tongma nono tini morsoma no. Te waisa te athar pathar na. Pharma, ni ma bita to ni. Japa no tong tong. Abo na nang ni sabai to tong yang an hamjakma chwla bai thang paine.